Teip sa Scrúdú Tiomána. Pictiúr a hain. Sa pictiúr seo feicimid Seán taobh amuigh den ionad tástála agus is léir go bhfuil sé ar tí a Scrúdú Tiomána a dhéanamh. Tá athair in éineacht leis agus gcuireann sé á mór air. Tá cuma néarbhíseach ar cheann bocht, ní calla rá. Pictiúr a dó. Sa pictiúr seo tá an scrúdú faoi lánseoil. I dús bára, churann an scrúdaitheoir cúpla ceist ar cheann faoi rialacha an bmhóthair. An sin, ar aghaidh gló sa ghluaisteáin agus feicimid Seán taobh thiar den Ros dúrtha agus an scrúdaitheoir in aice leis. Pictiúr a trí. I pictiúr a trí is léir nach bhfuil Seán ag tuairt a róthain aire den bmhóthair nuair a bhainfíonn sé dá chairde atá ag siúil thar bráid. Ní mó ná sásta atá an scrúdaitheoir le humpar cheáin. Tá an scéim mharcála ina lámha aige. Pictiúr a ceathair. I breaban na súl, bualann ghluaisteáin cheáin an ghluaisteáin atá os a chóir. Baint ar get uafásach as tiománaí an ghluaisteáin eile chomh maith le Seán, an scrúdaitheoir agus na daoine eile i láthair. Tá praseach cheart déanta ag Seán den scrúdú, an tamadáin. Pictiúr a chuig. Sa pictiúr seo churann an tiománaí eile fios ar na gardaí agus tagann garda gan bhfuil. Tá cúil solas a ghluaisteáin briste ach buchas le dia ní léon damáiste dá riar déanta. Míníonn an scrúdaitheoir don tiománaí go raibh a scrúdú ar bun ag Seán nuair a tharla an timpiste. Tá cuma dheargach ar an tiománaí eile fós ach targann Seán íoch as an damáiste. Pictiúr a sé. Sa pictiúr deireanach tá Seán agus an scrúdaitheoir ar ais san ionad tástála. Deir an scrúdaitheoir leis go mbeidh seans eile aige an scrúdú a dhéanamh i gceann cúpla seachtain. Molann sé do cheann tuilleachta a dhéanamh agus dar nóig níos mó aire a thabhairt as seo amach. Ceistena. Cén chuma atá ar cheann i pictiúr a hain. Cad atá ar siúl ag Seán i pictiúr a trí. Cén damáiste a rinneadh den ghluaisteáin.